Réveillez-vous, Renaud, et reprenez vos armes. Vous ne pouvez rester dans la prison des charmes. Un soleil immobile éclaire ce jardin. Armide, en s'y cachant, vous prouve son dédain. Sais-je quel est ce lieu depuis quand nous y sommes séparés des vaisseaux, des armes et des hommes? Un vague enchantement nous trouble la raison. Chaque arbre du jardin nous verse du poison, et forte d'un pouvoir qui devient votre maître, Armide à votre vue évite d'apparaître. Voici de notre état le funeste portrait. Sans me craindre, Olivier. Armide apparaîtrait, elle n'apparaît pas. C'est que je l'intéresse. Sire, que dites-vous? C'est une enchanteresse, elle fera de vous un pauvre amant dément, prisonnier d'un nuage et d'un enchantement. Rompez, s'il n'est trop tard, le charme qui vous lie. Non, je suis fou d'Armide et garde ma folie du rêve. Se peut-il qu'un roi, qu'un chef vainqueur accepte que sa gloire obéisse à son cœur? Et perdant d'un seul coup des triomphes sans nombre, se laisse prendre au piège et court après une ombre. J'aime Armide, Olivier, marche dans ses pas. Vous aimez une femme et ne la voyez pas. Comment peut-on aimer un fantôme perfide? Dans ces jardins déserts, tout me parle d'Armide. Je rôde, je la cherche, et je la vois bien mieux invisible en mon cœur que présente à mes yeux. Vos yeux, par elle, un jour, peuvent verser des larmes. Je pleurerai. L'amour est plus fort que les charmes. Redevenez mon chef. Redevenez un roi et trouvons les moyens de quitter cet endroit. Pas. Je ne peux partir. Alors reste. Je reste pour attirer aussi la colère céleste et pour vous seconder comme dans nos combats. Quel danger crains-tu donc? Sire, parlez plus bas. Ce vide est de l'enfer, ce faux soleil en voûte. La lumière regarde et le silence écoute. Je n'ose en ce jardin ni dormir ni bouger, tout est suspect. Je crains je ne sais quel danger qui ne ressemble pas aux choses de la terre, un malaise. Ton roi t'ordonne de te taire. Toujours l'un près de l'autre avons-nous point vécu, n'avons-nous pas ensemble erré, vogué, vaincu? J'entrais dans ces jardins sans que nul ne m'invite. N'est-il pas naturel que mon hôte m'évite? Et qu'Armide, qui règne en ce pays lointain contre son propre cœur, dresse un esprit hautain. En me taisant, Renaud, comment vous servirai-je? Vous êtes aveuglé par quelque sortilège. Et mon devoir, mon devoir... C'est assez. Je suis là, de la guerre et de morts entassées. Je penche sous le poids d'une gloire tragique. Je cède au coup mortel de ton jardin magique, Armide, à qui je rêve et que je veux aimer. Je reste. En ces jardins, je me laisse enfermer, laissant ce mystérieux de rester là, ma forme. J'ai toute ma raison, et s'il me plaît... Ils dorment. Approchez-vous, Armide, ils sont en mon pouvoir. Car j'ai voulu de près que vous puissiez le voir. J'ai voulu que votre œil à Renaud s'habitue. Regardez. Regardez cette pauvre statue. Vous la pouvez toucher, Armide, avec la main. C'était un dieu pour vous. Ce n'est qu'un corps humain. Pour être enchanteresse, on n'est pas sans défense. À l'immortalité promise dès l'enfance, vous laisserez le trône à d'autres successeurs. Bientôt vous serez fée entre toutes nos sœurs. Moi-même de ce corps ridicule attifé, j'abandonne pour vous le monde où je suis fée. J'ai votre garde, Armide, et j'ai fait le faux pas de vous croire un orgueil que vous ne prouvez pas. Je vous prêtais ma force. Et vous jugez plus haute. C'est vous qui m'avez fait commettre cette faute. Quoi? Reine de l'amour et de l'enchantement, vous n'êtes qu'une femme et rêvez d'un amant. Mais mon rôle est de voir, de craindre, d'être prompte. De votre lâcheté, vous devez avoir honte. C'est pourquoi j'ai voulu vous montrer à quel prix vous mettiez un oiseau que vos filets ont pris. J'ai voulu vous montrer, à vous l'enchanteresse, un mortel dont notre art peut vous rendre maîtresse. Une carcasse humaine est promise au tombeau. Approchez-vous, Armide, et riez. Qu'il est beau. Voilà dans le désordre où chaque femme tombe.
Je vous dis que cet homme est un gibier de tombe, indigne de votre âme et de votre beauté. Que peut me faire, à moi, votre immortalité, puisque Renaud, mortel, ne pouvait pas m'y suivre? S'il meurt, je veux mourir, et s'il vit, je veux vivre. Pourrais-je, demeurant dans un lieu dont il sort, abandonner sa main aux portes de la mort? Je verrai de la mort se refermer la porte. Je mourrai sur le seuil sans pouvoir être morte. À mon empressement, votre cœur reste sourd. Que peut entendre un cœur occupé par l'amour? Oriane, vos sœurs, quelquefois aiment-elles? Non, mes sœurs n'aiment pas et plaignent les mortels. Je ne veux sans amour être une de vos sœurs. Ainsi donc, vous aimez le chef des ravisseurs, des pillards ennemis et des incendiaires. Oriane, ses yeux sont extraordinaires. Rêve-t-il? Ce sommeil est sans rêve. J'ai peur que les rêves de France occupent sa torpeur et que ce faux sommeil où ton pouvoir le plonge l'entraîne loin de moi sur la route du songe. Renaud serait-il libre et mon plus tendre ami que je craindrais encore son visage endormi? Même s'il m'adorait, si j'étais son épouse, de ses rêves la nuit je deviendrais jalouse et ne pourrais souffrir de le voir prendre au crin le cheval du sommeil vers les bords que je crains. Réveille-le, te dis-je. Je hais que Renaud dorme et dorme par prodige. C'est bon. J'ai su de vous tout ce que je voulais. Venez. Réveille-les, vite. Réveille-les. Ils vont revivre, Armide. Ils ne sauront pas même qu'ils ont dormi. Venez. Dépêchons-nous. Je t'aime. Et s'il me plaît, à moi, d'être un prince en prison? Quelle est la date exacte et quelle est la saison? Où sommes-nous, Renaud, ailleurs que dans un piège? Des murs de ce jardin vont-nous faire le siège. Nous y sommes entrés, n'en pouvons sortir. Que peuvent vos soldats, leurs lances et leurs tirs contre ces murs où rien du dehors ne pénètre? Rien en ces lieux n'a l'air de mourir ni de naître. Tout stagne et se prélasse en un règne fatal. Un soleil fixe éclaire un jardin de métal où la plus simple fleur ouvre une bouche étrange. Alors, si c'est ainsi, que veux-tu que j'y change? Résignons-nous. Goûtons le printemps en hiver. On nous délivrera. C'est que j'ai découvert... Quoi? Chut. On me tuerait si la chose était sue. L'autre soir, je rôdais en cherchant une issue lorsque j'ai découvert un enfant. Un enfant? L'âge contre l'effet des charmes les défend. Mais celui-là n'est pas défendu par son âge. On dirait l'idiot qui protège un village, et sa simplicité lui permet de sortir d'un univers où tout doit apprendre à mentir. Si ma voix l'apprivoise, il se peut qu'il me guide naïvement plus loin que la zone d'Armide. Où donc est cet enfant? C'est que je n'ai pas cru qu'il pouvait disparaître. Hein? Il a disparu. Disparu. Sous mes yeux. Je l'ai vu se dissoudre, devenir un fantôme, un nuage, une poudre, et rejoindre le monde où nous sommes captifs. Ton esprit, Olivier, des plus inventifs. Vous ne me croyez pas? Une poudre, un nuage. Sont-ce les jeux cruels d'un enfant de cet âge? Tout te trompe en ces lieux. La fatigue et l'ennui nous font à notre insu dormir toute la nuit. Et tu crois que jamais le soleil ne se couche. L'armée, après les chocs d'une guerre farouche, se repose à m'attendre et sans s'inquiéter. Nous reprendrons la mer au solstice d'été. C'est moi qui suis le fou. Sans doute. Et moi le sage. Je trouverai l'enfant, les murs et le passage. Mon Renaud, mon ami, mon roi, ma fleur de lys, vous avez une femme et vous aurez un fils. Réveillez-vous. Soyez le prince que vous êtes. Songez quelle couronne est promise à leur tête. Ne laissez pas le mal vous monter jusqu'au cœur. Le jour même est ici satanique et moqueur. Pardonnez-moi, Renaud, de répéter sans cesse ce que sont ces jardins et ce qu'est la princesse. Ils sont du maléfice un dangereux appât. Tu m'es cher, Olivier. Mais je ne te crois pas. Rien. Personne. J'ai cru. Mais que croire? Qui suis-je?
quelque chose, quelqu'un, je veux savoir. J'exige. Il me faut des aveux. Dans ces jardins, soldats, quelques secrets se cachent. Soldats! Torturez-les et qu'on le leur arrache! Qu'on traîne, s'il le faut, l'arbre par ses cheveux. À moi, soldats! Brisez, saccagez ce mystère. Arbres, fleurs, herbes, rocs. Retournez cette terre. Mais torturez-la donc. Teignez-vous de ce sol et de sa boue humide. Obtenez qu'ils vous disent où se cachait Armide. Que ce jardin à vous, en demandant pardon. Criez, jardin. Criez. D'une voix hors nature. Soldats! Mes chers soldats, redoublez la torture. Et pareils aux rameurs, labourez-moi de faire ces vagues de désordre. Et si jamais la terre essayait de vous mordre, tuez, frappez. Armide. Au secours, je me meurs. Je me meurs. Qu'est-ce que je décide? Qu'ai-je fait? Je sens que ce jardin, c'est elle. C'est Armide. Un enchanteur puissant a jadis en jardin transformé la princesse. Armide. Suis-je ici pour que le charme cesse? Et moi, qui commandais de verser votre sang, je comprends qu'un jardin puisse avoir cet empire. Mais que disais-je encore? Et quoi? Le mal est pire. Un désespoir soudain me montre que mes bras n'étreignaient que du vide. Je croyais adorer dans le jardin d'Armide. Et j'y cherchais Armide. Et j'aimais un jardin. Jamais en aucun lieu je ne me trouve à l'aise. Tout ce qui m'occupait me répugne et me pèse. Quelque chose toujours m'obsède. Étouté. Je me couche, je brûle. Et change de côté, j'évite les miroirs où je me trouve laide. Je veux chasser un mal que j'appelle à mon aide. Moi qui ne savais pas quel est le poids du corps, je traîne une chair lourde au pan de mes bras morts. Quel est ce mal? Quel est ce feu qui me dévaste? Je marche sans courage en ce jardin trop vaste. Faisons n'importe quoi pour calmer ma douleur. Approchons de Renaud sur des pieds de voleur. Oublions qu'il allume un feu sombre et nuisible. Tâchons d'en être vus en restant invisibles. Armide. On dirait qu'il me montre du doigt. Armide. Il se détourne. Et cependant, il doit me voir, il doit me voir. Armide.
Il me devine. L'amour allume en moi quelque forme divine. L'amour fait de Renaud un aveugle divin. L'enchanteresse peut s'adresser au devin, si j'osais. Es-tu là? Renaud, tu peux m'entendre, tu m'entends. Je t'entends. Approche. Viens t'étendre contre moi. Prends ma main. Qu'elle est froide, ta main. Elle est chaude. Ton sang. Est-il du sang humain, Armide? Laisse, il brûle. Il est froid quand je touche ta main. Et cependant, il flambe sur ta bouche. Ta bouche est froide. Non, sous ta grande main d'or, tout semble faible et froid. Tu me presses trop fort. Tu crois me caresser, mais ta main est trop forte. Suis-je mort? Suis-je au ciel? Suis-je au ciel? Suis-je mort? Les veines de ta main conduisent à ton cœur. Il bat ton cœur. Si fort qu'il annonce un malheur. C'est comme le cheval du malheur qui galope. J'y colle mon oreille. Écoute. Une syncope. Il s'arrête. Il repart au galop. Il s'arrête, il repart. Il annonce un complot contre nous. Un malheur. Il galope. Il m'éveille. Ce n'est pas un malheur qu'il dit à mon oreille, Renaud. C'est ton amour. J'ai peur du sang qui court. Je veux fuir loin de moi. Sur ce cheval d'amour. Renaud. Tu m'as parlé. J'ai dit Renaud. Armide. Renaud. Est-ce l'amour? Est-ce le suicide? Je ne sais plus. Ni moi. C'est l'amour. C'est l'amour. Disons-le maintenant chacun à notre tour. C'est l'amour. C'est l'amour. Je t'aime. Et moi, je t'aime. Je dis que je t'aimais, tu le dis de même. Pourquoi me dire et moi je t'aime? Tes genoux, Ton épaule, ton bras, ta hanche. tes anneaux. Ainsi vous étiez là. Renaud. Je vous soupçonne d'une folie. Armide. Armide. Plus personne. Armide, réponds-moi. Taisez-vous. Je me tais. Vous n'avez pas touché Renaud. Je l'écoutais. Sans répondre. À quoi sert que ma bouche réponde? L'amour qui nous accorde habite un autre monde. On y parle un langage et des balbutiements que nul ne peut entendre. Excepté les amants. Dans ce duo d'amour, quel était votre rôle? Ma tête reposait de loin sur son épaule. Ma main se consumait dans sa grande main d'or. Je sais par où le joindre et par quel corridor. Je connais le tunnel qui traverse ses songes. J'entre en lui comme l'eau pénètre les éponges. Vous n'avez pas touché Renaud. Oh non, ma sœur. Plus que votre courroux, je crains votre douceur. Que fait-il? Il me cherche. Armide. Ma princesse. Je ne te trouve plus. On t'enlève, on me laisse, ne me laisse pas seul. Olivier! Olivier! Oh, ne plus être seul. J'arrive du vivier. Dépêchons-nous. Je vois que vous êtes lucide. J'ai retrouvé l'enfant. Il pêche. Il se décide à parler.
Et je crois comprendre le secret des murailles. Quel est cet enfant si discret? Sans doute l'idiot des filles de service. Son cœur, pareil au mien, l'arrache à l'artifice. Parfois, il apparaît. Il n'apparaîtra plus. C'est le seul qui pouvait s'échapper de vos glues. Nul ne doit apparaître. Écoutons. J'exécute mon plan. Ne perdons pas Renaud une minute. L'enfant pêche, il s'amuse avec l'eau. Il restera visible. Il faut courir, Renaud. Quoi? De me commander? Aurais-tu l'insolence? Je désobéirais s'il le fallait. Silence! Le destin n'aime pas qu'on embrouille son fil. L'artifice à rebours ne vous l'embrouille-t-il? Invisible, puissante, incapable de larmes, armée de règne au loin, prisonnière des charmes, n'espérant même plus qu'on vint à son secours. Du bout des mers, j'entends cet appel et j'accours. Voilà, puisque tu veux que ton prince s'explique, pourquoi j'ai donné droit dans ce piège magique. Pourquoi j'y veux rester. Et pourquoi je consens à subir le hasard de charme tout-puissant. Armide, j'en suis sûr, est une prisonnière. Magicienne, il est vrai, peut-être la dernière. Victime d'un pouvoir qui l'enferme en ces lieux et ne lui permet pas de paraître à mes yeux. Je sais qu'elle voudrait à mes yeux apparaître. Qu'elle souffre d'un sort dont elle a fait son maître, qu'elle est captive, enfin. Autant que je le suis. Allons. N'ajoute pas ta plainte à mes ennuis. Crois à un prince, Olivier, qui fut toujours ton guide. Armide est en péril. Je dois sauver Armide. Le fer ne met plus rien. Il faut qu'un talisman nous libère et la jette au bras de son amant. Voilà, cher Olivier, quelle est mon entreprise. Tu me répéteras que je veux à ma guise interpréter le sens de ce jardin maudit, qu'importe. Je ferai tout ce que je t'ai dit. Je défends que quiconque ose juger mon acte. Entre Armide et Renaud, mon cœur signe ce pacte. Si tu réussissais ce que tu décidas, monte sur mes vaisseaux, embarque mes soldats, de son envahisseur délivre le royaume. Retourne en France, adieu. Vous aimez un fantôme. Un fantôme, Olivier, qui souffre, qui m'est cher, et cherche à retrouver son armure de chair. Une armure de chair et la ruse du nombre. Les ruses du démon, sire roi, sont sans nombre. Un démon se déguise en femme, s'il le veut. Plus d'une est un démon et m'en a fait l'aveu. De ta naïveté, j'admire la merveille. Je sais que si je dors, c'est Olivier qui veille, mais je dors, Olivier, moins que tu ne le crois. Renaud, on les fait fuir par un signe de croix. Qui donc? Celles qui sont comme celles. Silence! Nul, mieux que toi, ne porte Olivier une lance. Et nul, sur un cheval aux jupes de couleur, n'ose dans une lice imposer sa valeur. Je t'admire au combat. Tu me plais dans la lice. Pour ce que j'entreprends, il faut plus de malice. J'habite sans défense un palais machiné où le système humain doit être abandonné. Le moyen de conduire un combat me regarde. Armée de mer. Non. Laisse-moi. Dieu vous garde. Olivier! Monseigneur? Cet enfant du palais, quel est-il? Je suppose un enfant de Valais. Je veux l'interroger, savoir le nom du maître. C'est peut-être ma chance. Et la mienne, peut-être. Courons. L'excuse est bonne. Et vous avez pu voir que Renaud veut aussi partager mon savoir. Je ne vous trompe point, vous venez de l'entendre. Aux raisons d'un sujet, il n'aime pas se rendre, il le chasse, il l'appelle. Et les voilà tous deux prêts à quitter ensemble un séjour hasardeux. Tu mens. Il veut savoir quel esprit m'ensorcelle. S'il avait un cheval, il sauterait en selle pour voler au galop vers le secret des murs. Ses yeux ne mentent pas. Ses yeux deviendraient durs en découvrant la clé par laquelle on s'évade. Il regrettait d'avoir peiné son camarade. Non, Armide, il n'a pu le voir seul s'en aller. Qu'il parte n'importe où sur un cheval ailé. Qu'il échappe au rien à vos haines cruelles. Voilà bien du sublime. Un cheval et des ailes.
Vous demeurez. Il part. Vous l'aidez à partir. Je dis... Je suis folle. Et je viens de mentir. Il faut joindre l'enfant qu'il cherche, qu'on le tue. Arrêtez mon Renaud, le changer en statue. Peut-être il est trop tard. Tiens, vous admettez donc que Renaud veuille fuir? Je demande pardon à Renaud. Mais j'ai peur que pour sa bien-aimée qu'il croit captive, il cherche à joindre son armée. Et qu'une fois dehors... Et qu'une fois dehors? Pour sa femme et son peuple, il soit pris de remords. Je serai dans un rêve dont Renaud s'éveille. Je le verrai vieillir sans pouvoir être vieille. Sur d'autres, Henriane, il partirait régner. Ils ne trouveront plus l'enfant que vous craignez. Oh, joie. Amour stupide. Amour que je déteste. Que vous souhaitez-vous? Que voulez-vous? Qu'il reste. Qu'il m'aime. Il aime en vous ce qu'il cherche à saisir. Montrez-vous, soyez femme, éveillez son désir, Armide. Il deviendra pareil aux autres hommes. Non, de votre beauté, soyons plus économes. La cruauté du cœur n'épargne point les rois. Renaud adore en vous une énigme. Tu crois? Sa femme, à le pleurer, ne doit pas être seule. Peut-être a-t-il un fils. Sa mère est une aïeule. Y pense-t-il fort bien? Ses victimes sont 3. Et je ne compte pas ses maîtresses. Tu crois? Hélas, vous serez vite au nombre des victimes. Tu crois? La légitime et les illégitimes, de pays en pays, de détroits en détroits, d'île en île, partout des victimes. Tu crois? Et pour son inconstante et nombreuse caresse, vous renonceriez au rang d'enchanteresse. Songez plutôt, Armide, à venger ces noirceurs, puisqu'en la servissant, vous servirez nos sœurs. Coupez l'armée avec son capitaine. Elle retournera vers sa France lointaine. Déjà la troupe gronde et s'enivre sans chef. Et lorsque les Français, sur leur dernière nef, dépouilleront Renaud de sa force navale, vous n'aurez plus, Armide, à craindre de rival. Tu crois qu'il est sensible aux seuls enchantements? Tenez, venez le voir occuper ses moments. Vous croyez qu'il vous cherche? Il cherche la formule. Il court après l'enfant que mon art dissimule. L'écuyer comme fou le traîne par la main. Vous ne l'occupez plus. Il vole vers demain, vers ses châteaux, ses lys, ses vignobles, ses noces. C'était vrai. C'est vrai. Les hommes sont atroces. Mais Renaud ne peut pas. Il peut, Armide, il peut. Pour ce cœur exalté, le vôtre compte peu. Regardez-le courir vers des points qu'il désigne. Sa main, sa grande main. Et voilà. C'est indigne, indigne, indigne. Indigne. Oh, je me vengerai. Je vous retrouve, Armide. Il me faut préparer, Oriane, avec toi quelque vengeance horrible. Gardez-le dans vos fers. Demeurez invisible. Non, ce n'est point assez d'agir comme cela. Ce monstre disait... Vous étiez là. Il disait que... Mais quand il n'est plus sous votre hypnose, il sent soudain renaître un cœur dont il dispose. Il disait... Vous ne savez plus ce qu'il disait. L'invisibilité vous idéalisait. C'est exact. Notre amour avait trop de mystère. Renaud n'est pas fautif. Il habite sur terre. Armide. Mon amour doit rassurer Renaud. Oriane, Mais quoi? si j'ôtais cet anneau... Folle. En ôtant l'anneau, vous devenez De mortel. vos sœurs et de vous, je perdrai la tutelle. De mes sœurs, écoutez encore le décret. Si tu gardes l'anneau d'où vient notre secret, sois une enchanteresse avant d'être une fée. Si tu quittes l'anneau que possédait Orphée, sois une simple femme et perds notre soutien. Si tu donnes l'anneau comme s'il était tien, tu gagneras l'amour de celui qui le porte. Mais son baiser te fera morte. Tu gagneras l'amour. Vous gagnerez la mort. Mettre l'anneau d'Orphée à sa grande main d'or. Régnez par votre esprit sur vos sens illogiques. Si vous tenez Renaud de nos pouvoirs magiques, Armide, il est à vous. Nul ne vous le défend. Soyez lucide. Il court, il cherche cet enfant. Il vous trompe. Vaut-il la fin de votre règne? Oriane, est-ce vrai? Crois-tu qu'il me dédaigne? Il vous dédaigne, Armide. Et vous avez compris de quel doux châtiment vous deviendrez le prix. Hélas, plus d'une fée pour des désirs mortels fut d'avance étouffée. Combien d'autres, rompant le charme qu'on lui doit, laissèrent cet anneau s'échapper de leurs doigts.
De nos secrets subtils, vous avez fait l'étude. Mettez Renaud sous votre servitude, Armide. Apparaissez lorsqu'il sera trop tard. Je tourne contre lui les secrets de votre art. Que l'ensorcellement le roule dans sa vague. Il saura de quel feu je paye cette bague. Sur son cœur enflammé, j'appuierai son cachet. Armide. Armide. Menteuse, il me cherchait. Il m'aime, il me cherchait. C'est un fou qui vous aime. Il vous cherche, il vous trompe et se trompe lui-même. Sortir, rester, sortir, il ne sait ce qu'il veut. Armide, revenez à vous. Je forme un vœu. C'est que vous l'entendiez, qui vous mente et se mente. Beau jardin. Écoutons, Oriane. Il lamente. Beau jardin. Arbre vert. Oh, il gonfle son col. Il cherche sa chanson comme le rossignol. Beau jardin. Arbre vert. Vous me tuez la vie. De parler, de crier, n'avez-vous pas envie? Pourquoi vous taisez-vous en écoutant mes pleurs? Ne pouvez-vous parler par la gorge des fleurs ou crier à travers la fente des écorces? Ne pouvez-vous me plaindre et réunir vos forces pour me dire où se cache Armide, beau jardin? Arceau, vasque, pelouse, insensible gradin, pourquoi ne m'opposer que les grâces têtues? Empruntez s'il le faut la bouche des statues pour rompre le silence où nul ne veut mourir. Beau jardin, répondez, je vais m'évanouir. Beau jardin, tu te tais, tu ris, tu m'abandonnes. Mais alors, pavillon, parle avec tes colonnes, parle avec ton arcade, avec tes escaliers. Objet, ne se peut-il que vous me parliez? Hélas, Renaud ne sait ce dont il est capable. De quoi me suis-je, Armide, ici rendu coupable? Armide. Armide. À moi. Soulage mes douleurs. Beau jardin. Arbre vert. Vous me tuez la vie. De parler, de crier. N'avez-vous pas envie? Pourquoi vous taisez-vous? En écoutant mes pleurs. Mon amour ne peut plus résister à ses plaintes. Fuyez-le, suivez-moi. Pourquoi toutes ces feintes? Je veux sortir du vide et me montrer à lui. Méfiez-vous. Je veux apparaître aujourd'hui. Apparaître chez nous, c'est être déjà traître. L'invisibilité nous protège. Apparaître à Renaud, ne plus être un mythe, me montrer. J'apparaîtrai. Prenez garde. J'apparaîtrai, j'exige d'apparaître. Apparaissez, Armide. Renaud, sois exaucé, j'abandonne le vide. Regarde. Ciel! Regarde. Un effroyable éclat m'éblouit, mais... Où donc êtes-vous? Je suis là, cette Armide. Non. Approche, tu t'écartes. Êtes-vous une actrice et suis-je un roi de cartes? Deviens-je fou? Approche, sois calme, il est normal que tu t'effrayes, viens. Votre éclat me fait mal. Si je ferme les yeux, il blesse ma paupière, vous rayonnez avec une froideur de pierre.
Vous jetez loin de vous des poignards de rayon. Renaud, tout est perdu si nous nous effrayons. Tu m'effraies aussi. Suis-je moi? Serait-ce elle? Excuse cet éclat terrible d'immortel. Comment me trouves-tu, Renaud? Vous m'effrayez. Plus que la foudre, plus que les fauves rayés. Un étincellement glacial vous hérisse. Renaud, c'en est assez. Arrêtons ce supplice. Ne jouons plus ce jeu, ne faisons plus un pas. L'Armide que j'aimais ne vous ressemblait pas. Oh, Oriane, il m'insulte. Il me vient même un doute. Peut-être mon Armide est là qui vous redoute quand vous m'apparaissez durement d'un seul coup. Me tendez-vous les bras pour me lier le cou. Suscitez-vous l'Armide d'une menteuse image. Je ne puis, Oriane, écouter davantage. Il arrive, ma sœur, ce que j'avais prévu. Tu voulais voir Armide. Hélas, ce que j'ai vu n'est pas le faible objet pour qui mon âme vibre. C'en est trop. Olivier! Olivier! Je suis libre! Je vais enfin des mieux chercher le talisman. Nous pourrons nous sauver de ces jardins. Non! En ce palais, vous êtes la maîtresse. Je vous croyais esclave et non enchanteresse. Il vaut mieux écourter cet entretien Je cruel. lui sacrifier mon royaume éternel, Oriane. Voilà ce qu'on m'offre en échange. C'est cet homme. Non, il faut que je me venge. Mon cœur à des refus n'est pas habitué. Je vivais d'un amour que vous avez tué, madame. J'ai besoin d'être seul. Adieu. Halte! Connais donc le pouvoir que ma colère exalte. Armide s'abandonne au charme surhumain qu'elle acceptait de perdre et de mettre en ta main. Essaie de bouger. J'exige qu'on me lâche. Je savais parjure. Et quoi serais-tu lâche? Je commande. Au secours! À l'aide, Olivier! Ne bouge plus. Ou je fais encore un autre nœud. Vous m'étouffez. Tu n'as que ce que tu mérites. Armide, il est vaincu. Je vous laisse à vos rites. Ne te convulse pas, je te ferai du mal. Tu n'as plus devant toi, Renaud, qu'un animal féroce. Qu'une bête attentive à sa proie. N'attends point de pitié, Renaud. Elle me broie. Je sens autour du cœur un gantelet de fer. Je souffre. Et moi, mon cœur a-t-il assez souffert? Avance! Je ne peux. Avance! Avance! Ta liberté dépend de notre connivence. Là, c'est bien. Marche encore. Encore. Arrête ici. Vous me vouliez captif. Vous avez réussi. Maintenant. Je lutte. Et maintenant, regarde emprisonner un roi sans serrure et sans garde. Et l'embaumer vivant comme on fait des rois morts. Dors. Je suis éveillé. Dors-tu, Renaud? Je dors. File, file, sur mon cœur enroule ta pelote. Sors de moi, file, file, file. File qui court, file qui flotte. De cet homme orgueilleux, regarde le profil. Tisse autour de Renaud ta toile, file, file, file. Oublions, file, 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 mon âme dédaignée. Je ne dois être ici que ton humble araignée. File, file, file. Hâtons-nous de le prendre au filet. Que je te trouve beau, que je le trouve laid. Que j'aime ta souplesse et ton froid de couleuvre. Avec quel soin mon cœur surveille ton chef-d'œuvre. Fil farouche, fil dur, fil pur, fil lumineux. Mon amour collabore au moindre de tes nœuds. Il devine ta course. Il croise, il noue, il tisse, tant qu'autour de Renaud mon cercle rapetisse. Que je passe, repasse, et jusque à toucher cet homme qu'au milieu nous devons attacher. File, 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 file souple, file complice, aide-moi. Donne-moi la sagesse d'Ulysse.
Renaud parle, je marche et je n'ose écouter. Mon occupation consiste à l'envoûter. À toute autre sirène, il me faut rester sourde. File, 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 que ta pelote est lourde. Et pourtant, file, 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 tu dois être à ta fin. File, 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 sois plus fort, sois plus fin, plus dur que son profil, plus que son âme lâche. N'écoutons pas, marchons, tuons-nous à la tâche. Encore un nœud, mon fil, encore un croisement. C'est une mouche prise et non pas un amant. De quelle oisiveté ma force est-elle atteinte? Mais non, amusons-nous de sa lointaine plainte. Armide. Fil sage, fil cruel, fil robuste et subtil en route. Finissons notre grande entreprise. Mon cœur sera vidé, la mouche sera prise. Un homme qui lamente amuse un cœur dépris. Vite, vite qu'il souffre et qu'il pousse des cris. J'aurais à l'écouter une ivresse sauvage. Je ne peux l'écouter davantage. D'une invisible étoffe envahissons ces lieux. Armide est dentelière et mes doigts ont des yeux. Parlons, enivrons-nous de paroles maudites et recommençons-les après les avoir dites. Qu'il souffre, qu'il se plaigne. Ne peux-tu, fil, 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 bâillonner ce patient têtu qui répète mon nom et brave la torture? De quel droit m'appeler? Il n'est que ma pâture. D'un insecte féroce, il n'est que le repas. Qu'il appelle, après tout, je n'écouterai pas. Je n'écouterai plus que la folle tempête que notre activité soulève dans ma tête, que ton chant continu qui siffle entre mes mains. Courbe-moi, fil, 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 aux labeurs inhumains. Je voudrais, fil, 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 je voudrais être sûr que de ton araignée il sente la morsure, qu'il souffre. Fil, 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 a-t-il mal? Souffre-t-il? Je le voudrais. Le fil, Armide, a joué tout son rôle. Éveillez le dormeur, frappez-lui sur l'épaule. C'est fini? C'est fini. Renaud ensorcelé, jamais de votre amour ne pourra s'en aller. Mon amour. Il est vrai, j'oubliais votre haine. Croyez-moi, n'en prenez plus la peine, car Renaud, revenu des mondes dont il sort, n'est plus un être humain. C'est l'esclave d'un sort. Mère, méfiez-vous de marcher sur un piège, car les chasseurs de loups en cachent sous la neige. Prenez garde aux verglas et aux pièges à loups. Que dit-il? Apaisez votre soupçon jaloux. Il sort de ce sommeil sans armes, sans défense. Il parle de sa mère et se croit en enfance. Mesdames, à ce feu, puis-je chauffer mes pieds? De quel feu parle-t-il? Pour que vous échappiez à ce fou, je devais le changer de folie. Approchez-vous du feu. Vous êtes bien polie, madame. J'aimerais m'y chauffer un moment. Réchauffez-vous. Renaud, c'est un dément! Nous n'avions plus le choix sur les moyens à prendre. Voilà donc le Renaud que tu voulais me rendre. Armide, oubliez-vous votre orgueil à venger? En quoi donc pensiez-vous que je l'allais changer? Misérable. C'est toi, ce sont tes sœurs célestes qui m'ont fait accomplir le moindre de mes gestes. Je dormais du sommeil que ce fil donne à ceux qui veulent employer vos moyens paresseux. Il fallait non pas votre science. D'une femme, il fallait la longue patience. Habituer Renaud à mon bizarre éclat, il fallait surtout le fixer là. Pour vous venger de lui, rien n'allait assez vite. Mais tu n'aurais pas dû me croire tout de suite, perfide. Avec quel soin, quels habiles ressorts tu m'as abandonné au vertige des sorts. Hélas, Renaud et moi, nous nous perdons ensemble. Ma folie, Oriane, à la sienne ressemble. Sois fière du désastre où tu nous as conduits. De votre art fabuleux, voilà dont les produits. D'un roi devenu fou, la reine Armide est folle. Ils ne peuvent l'un et l'autre échanger de paroles. Je voulais le lier, j'ai coupé le lien. Renaud vous insultait. Et Renaud est un chien. Voyez, à vos genoux, comme ce chien se couche. Voilà me regarder et remuer la bouche. Renaud, mon fils, écoute-moi. Ta
femme est accouchée d'un roi. Mère, ô mère, je souffre tant. Préparez vite un beau lit blanc. Une mère, une femme. Il pleure. C'est qu'il court dans le temps et qu'il est son propre troubadour. On compte que les fous circulent d'âge en âge. Peut-être que l'esprit de votre fou voyage. Peut-être qu'il confond lorsqu'il parle à mi-voix un chant de l'avenir avec ceux d'autrefois. Oriane. Voyez jusqu'où son œil se pose. Un fou de cette sorte à deviner s'expose. Les innocents ainsi deviennent des devins. Si c'est vrai, chant maudit, retourne d'où tu vas. Il reprend. Oh, dites-moi, ma mère, mamie, ce que j'entends clouer d'ici. Ma fille, c'est le charpentier qui raccommode le plancher. Quelle voix. On la devine à peine. Que ses yeux, Oriane, ont de peine. Écoute. Ah, dites-moi, ma mère, mamie, ce que j'entends chanter d'ici. Ma fille, c'est la procession qui tourne autour de la maison. Qu'il dorme, qu'il se taise. Assez, assez, assez. Il chante l'avenir comme les jours passés. On ne sait d'où la vague en apporte une épave. Mon immortalité ne me rend pas plus brave. Qu'il se taise, Oriane. Armide, il va finir. Vous devez écouter l'écho de l'avenir. Terre, ouvre-toi. Terre, fends-toi. Que j'aille avec Renaud, mon roi. Terre s'ouvrit et se fendit. Et la belle fut engloutie. Oriane, c'est trop. Un fils et une épouse. Dans le même linceul, il faudrait qu'on les couse. Il les aime, Oriane, il n'est plus avec nous. Jalouse de mortels et de chansons de fous. Mesurez la limite où la faiblesse arrive. Il découvre une mer, je reste sur la rive. Caressez, Renaud fou, laissez-vous caresser. Ne vous lamentez plus sur un jouet cassé. Rappelez-vous l'époque où, jeune enchanteresse, vous ne cherchiez du vent que la seule caresse. Un feu vif irriguait votre joyeuse chair. Mes sœurs, qui sont du vent, du feu vif et de l'air, me mirent sous l'aspect d'une de vos suivantes, près de votre personne et parmi les vivantes. Vous reçûtes alors l'anneau que chaque sœur, en prenant rang de fée, offre à son successeur. Rappelez-vous, Armide. Oui, je me rappelle. Une armure de glace habillait la chapelle. Sa mère et lui craignaient les pièges du chemin. Madame, voulez-vous me prendre par la main? L'amour divague, Armide, à toutes les époques. Oriane, le roi divague. Et tu te moques. Ne vous révoltez plus. Aimez Renaud en paix et félicitez-vous de ce brouillard épais. Arrachez! Arrachez cet homme! Je l'arrache. De mon ventre arraché, madame, cette hache, elle me Il blesse. souffre. Il le rêve. Crois-tu que je pourrais régner auprès d'un chef battu? Armide. C'est mon nom. Mon nom, il se rappelle mon nom. Renaud. Renaud. C'est l'autre qui l'appelle. Renaud. Toi. C'est l'autre qu'il connaît, cet Armide qu'il pleure et qu'il imaginait. Vous pouvez sans déchoir prendre sa place libre. C'est votre Armide à vous qui rompait l'équilibre. La pouvait-il trouver sous un aspect trompeur? Renaud, pardonne-moi de t'avoir fait si peur. Encore un coup, l'orgueil vous dicte ce langage. Pour exprimer son âme, on n'a que son visage. Mon Renaud, je t'ai fait voir soudain une reine pareille à ce mauvais jardin. Un tableau dangereux qui parle par machine. Une idole de l'Inde. Un dragon de la Chine, un insecte qui mange un mâle dans l'amour. Une nuit insolente aux lumières du jour, une... Madame, Quoi? savez-vous la ballade du roi Renaud? Elle aime un pauvre roi malade. Un roi... Vous connaissez Armide?
Connaissez-vous Armide, madame? Et le roi? C'est assez triste. Connaissez-vous la ballade? Elle est triste. C'est, paraît-il, un chant qui point encore n'existe. Connaissez-vous Armide? Il la cherchait en vain. Connaissez-vous Renaud, qui de guerre revint? Connaissez-vous Renaud, qui portait ses entrailles? Madame, entendez-vous sonner ses funérailles? Renaud. Vous connaissez Renaud? Le pauvre roi, triste. Renaud est mort, Armide est morte. Quoi, Armide vit, Armide t'aime. Armide est morte. Connaissez-vous Renaud, que dans la terre on porte? On couvre Renaud mort avec son écusson. Connaissez-vous Renaud, de la triste chanson, la chanson de Renaud, le roi, qu'on porte en terre? Elle n'existe pas. Encore on doit la terre jusqu'à ce qu'elle existe. On doit la terre. On doit la terre. La chanson du roi Renaud. Du roi Renaud. Connaissez-vous le roi Renaud? Madame, connaissez-vous Armide? Armide, il vous réclame. Dire que de Renaud, je craignais le sommeil. Et Renaud, maintenant, au sommeil est pareil. Il s'y forme un langage à la façon du rêve. Connaissez-vous Renaud, madame? Qu'il achève, je deviens folle. Armide. Armide. Il n'en peut plus de fatigue. Voyez, tous ces mots qu'il a lus sans les lire, ces mots lui tournent dans la tête. Sa tête se défait sur vos genoux. Sois bête. Sois bête, Armide, vie. Prends sa grande main d'or. Sois le socle sacré de sa tête qui dort. Chasse de ton esprit le bonheur qui le tente. Ne cherche pas plus loin, Armide. Et sois contente. Ne cherchez pas plus loin, Armide. Croyez-moi. Connaissez-vous Renaud? Connaissez-vous le roi? Renaud! Renaud! Quel est ce spectacle? Ta haine et ton amour, Renaud et Armide. La reine! Vous osez réveiller votre roi qui dormait. Vous m'osez déranger. Le roi! Qui te permet de crier? Je crierai s'il le faut. Et j'exige une explication de ce dernier prodige, Renaud! Vous exigez, vous criez. C'est fort bien. Votre roi qui repose est devenu le mien. Il ne me quitte plus. Son cœur m'a découverte. À se dissimuler, Armide était experte. Il m'a su découvrir. Il s'éveille. Il entend votre voix. Parlez-lui. Les filles de Satan ne peuvent que tisser des filets et les tendre. Armide. Moi! C'est beau. Ciel, il s'est laissé prendre. Renaud! Quel est cet homme? Olivier! Olivier, mon pauvre roi! Plaindre. Il vous faut l'envier. Il est heureux. Je l'aime. Il m'aime. Est-ce possible? Votre chef, Olivier, n'était pas invincible. Résignez-vous. Renaud! Renaud! Quels sont ces cris? Quel est cet homme? Hélas, en effet, il est pris. Monstre, à vos attentats, je saurai mettre un terme. J'ouvrirai ces jardins où votre art nous enferme, j'emporterai Renaud. Il vous montre le point, souffrirez-vous. C'est bon, ne le punissez point. Qu'avez-vous fait de lui? Quelle chaîne l'entrave? C'est ainsi que je traite un homme qui me brave. Vous l'avouez enfin. Les diables de l'enfer emprisonnent Renaud dans leur poigne de fer. Sur vos ordres, l'enfer contre Renaud se ligue. À moi, seul! Renvoyez cet homme, il me fatigue. Mon prince, voilà donc ce que le diable peut.
Hélas, où sont vos lits sur votre drapeau bleu? Où sont vos nefs gonflant leurs voiles vers le large? Où votre Qu'il se femme? taise! Je m'en charge. Où la France? Prends garde aux anges du démon. Tremble. Vous n'aurez plus, madame, de sermon. Un pareil ennemi n'est pas à votre taille. Il est fort brave, mais sur un champ de bataille. Priez, priez le ciel, c'est votre seul recours. Roi du ciel, Oh, Renaud, venez à mon secours. je te berce, Connaissez-vous Armide? je te berce. Saint-Georges à cheval qui le dragon transperce, Saint-Denis qui portait votre tête, Tu dors, Renaud. Saint-Michel qui vous êtes battu contre Satan lui-même, empêché qu'on nous dupe. Quel changement l'agite et quel trouble l'occupe. On dirait qu'il s'éveille une seconde fois. Si cet homme l'allait arracher à nos lois, je ne veux plus le perdre. Enfin, vous êtes sage. Vous n'avez rien à craindre. Ouvrez-nous le passage, fendez les murs. Ses mains lui servent de micelle. Il croirait devenir un écuyer de sel s'il risquait de tourner son visage en arrière. Il cherche son refuge en la seule prière. Montrer le poing, maudire, invectiver, crier, il n'y pensera plus tant qu'il pourra prier. Prier, se prosterner, pencher sous mon fluide. Connaissez-vous Renaud? Connaissez-vous Armide, madame? Calme-toi. Saint-Marc, Saint-Luc, Saint-Jean, qui vîtes le Seigneur vendre pour de l'argent. Et vous, Saint-Sébastien, qui rayonnez de flèches. Connaissez-vous Renaud? Il a les lèvres sèches. C'est la fièvre. As-tu soif? Veux-tu boire? Je veux, Madeleine cachant sa honte en ses cheveux. je voudrais, je veux. Renaud, demande. Que votre saint cortège au fond du ciel m'entende. Désensorcelez-nous. Termineras-tu donc? Renaud, Je veux, madame. Dès notre abandon. j'ai de mon univers que le pouvoir sans borne. Explique-toi, Renaud. Chassez la bête à cornes du labyrinthe obscur, dénouez le chemin. Priez, priez, priez. Prêtez-moi votre main, madame. C'est cela? Non, pas cette main, l'autre, madame. Que veut-il? Et Saint-Pierre, l'apôtre au cœur troué par le chant du coq. Mon poignet. Il me le tord. Et Christ qui des larmes saignait. Regarde! Il me le tord. Il cesse. Il recommence. Christ qui montait au ciel après le coup de lance. Qu'est-ce qu'il cherche? Il tourne et retourne mes doigts. Vous, morts sur le gibet qui sacrez les rois. Vous qui vers moi penchez votre face charmante. Son œil ne quitte plus cette main qu'il tourmente. Priez. Délivrez-nous, sauvez le roi Renaud. Madame, Qu'est-ce donc que tu veux? votre anneau. Méfiez-vous. Il faut pour cela qu'il me lâche. Renaud, lâche ma main. Veux-tu que je me fâche? Ne touche plus l'anneau. Vous me le refusez. Forçons les fous. Que les fous sont rusés. Il se calme. On dirait que son humeur varie. Mais n'est-ce pas plutôt que cet homme qui prie ne parle plus? Il prie encore. Il était là de prier. Il s'arrête ou ressasse tout bas ce que je l'écoutais murmurer avec crainte. Vois. Les doigts de Renaud desserrent la rétreinte. Ses yeux ne cherchent plus l'anneau qu'il convoitait. N'est-ce pas parce que ce jeune homme se tait? N'est-ce pas parce que son âme est moins tendue que sa voix par Renaud cesse d'être entendue? Il agissait par elle. Et s'il me demanda cette bague, c'est qu'il entendait ce soldat. Il s'assoupit. Et l'autre énumère ses seins. Notre science encore a de hautes enceintes. La sienne est plus naïve et s'avance tout droit. Connaissez-vous Renaud, connaissez-vous le roi? Sa bouche de dormeur dit les mêmes paroles. Si Renaud n'est pas fou, c'est que nous sommes folles. Armide, allons. Quel roi n'eurent des fous? Ayez un fou du roi. Vivez, résignez-vous. Un fou du roi, Renaud. Renaud fou de la reine. Il en est fou. De l'autre. Il vous connaît à peine. Il connaît l'autre. Vite, il confondra les deux. Il la cherche. Les fous ne s'occupent que d'eux. Vous êtes sa folie et votre nom l'occupe. Bientôt de son mirage, il deviendra la dupe. Comment y vois-tu clair dans ton affreuse nuit? De vos cœurs compliqués, nous ignorons l'ennui. Le dédale et la nuit de l'amour sont célèbres. Quel est notre méandre auprès de ces ténèbres, d'un désordre pareil qui nous ose accuser? Il est calme, Oriane. Il semble reposé. Quoi, Renaud? Je voudrais... S'il réclame l'anneau, donnez-le lui.
Vous sauverez votre âme, Renaud se sauvera, chacun sera content. Je voudrais. Je sais dans l'écoutant. Il se taisait, j'étais ardente au sacrifice, il parle, c'en est fait. J'adopte l'artifice, j'obéirai. Je voudrais. Cachez-vous, observez. Christ, au bois cloué par 4 clous, Christ. L'anneau. Je voudrais l'anneau. Fils de la Vierge, Christ, qui suait d'angoisse une sueur de cierge, Christ, qui mourrait pour nous. Madame, je voudrais votre anneau. Oh, tirez-nous de serré, Christ, flagellé d'ortie. Madame, êtes-vous là? La princesse est partie. Partie. Elle vous cherche au jardin. Quel jardin? Où? Je vous conduirai. Venez. J'avais sa main dans ma main. La princesse a voulu vous attendre dehors. Venez. Dehors. Qu'il cesse de l'entendre et sorte. Appelez-le des jardins. S'il est fou, Christ, rendez-lui le sens. Renaud. Écoutez. Où cette voix? Renaud. Dehors. Courez. Suivante du diable. Je ne suis qu'une simple servante. Personne ici ne veut vous tourmenter. Quel bon. Vous avez pris Renaud, rendez-le. Bon, c'est bon, je m'éloigne. Restez. Je reste. Je m'excuse. Je ne suis qu'un soldat malhabile à la ruse. Armide tient Renaud. Soldat, nul ne m'entend. Vite, écoute. Est-ce encore un piège qu'on me tend? Écoute et tu verras si ma langue te trompe. Vous n'êtes pas les seuls que la reine corrompe. Qui croyez-vous que soient ces femmes, ces valets? Nous vivons sans nous voir, captifs de ces filets. Il existe un secret, soldat, que je possède. Pour fuir de ces jardins, je sais comment on procède. Que dites-vous? Les murs, je les peux écarter. Ciel. Tais-toi, car les murs nous peuvent écouter. Je te livre la clé des portes du royaume, la main de gloire. On coupe une main, on l'embaume. Horreur. Et cette main qui vit loin de son corps fait s'entr'ouvrir les murs qui conduisent dehors. Les murs. J'ai découvert où la reine la cache. J'aimerais mieux ma lance, une pique qu'une hache. Crois-tu donc qu'une hache ouvrirait ce chemin? Mais madame, si vous connaissiez cette main, pourquoi ne pas l'avoir volée à votre usage? De la reine, Olivier, je redoutais la rage. Je ne serai plus seule. À peine hors des murs, je te désignerai quels sont les endroits sûrs. Tu regroupes les chefs, tu commandes l'armée. Je marche à votre tête, avec la main charmée, et nous sauvons le roi. Laissez Renaud ici? Renaud reste d'abord, et mon plan réussit. Renaud est fou, jamais Armide ne le quitte. Si nous devons des chefs aller joindre l'élite, comment veux-tu t'enfuir avec le roi? J'ai peur, madame. J'ai fort peur d'un manège trompeur, ne me trahit-on pas? Te trahir? Pourquoi faire? On me dérobe ici ce que mon cœur préfère. On m'oblige au mensonge. On moque ma bonté. On veut que je me plaise dans ma captivité. Je ne songe qu'à fuir. Hélas, quelle autre preuve? Suffit. Je mettais votre cœur à l'épreuve. Qu'ils reviennent. Tais-toi. Je te rejoins après. De notre fuite, il faut rassembler les apprêts. J'occupe la princesse et lui donne le change. Je vous crois. Et j'y vole. Ouvre tes ailes d'ange. Puis-je m'étendre ici? Madame, c'en est fait. Je tâche à préparer votre bonheur parfait. Pour qu'Olivier partît, il fallait une amorce. Il croit qu'auprès de vous, je ne sers que par force, que je veux vous trompant, le sauver avec moi.
Et qu'une fois dehors, nous sauverons le roi. Enfin, je l'ai joué. Je le rejoins ensuite. De votre aveugle amour, laissez-moi la conduite. Renaud relâchera ses liens si je pars, et si j'aide Olivier à franchir les remparts. Une fois les remparts franchis, je l'abandonne. Ses appels et ses coups ne trouveront personne. Qu'il aille, s'il veut, de maison en maison. Chacun des chefs croira qu'il n'a plus sa raison. Ne bougez pas. Veillez sur Renaud qui s'éveille. La prière de l'autre enchantait son oreille. Un faux enchantement risquait de le tromper. Il n'est rien hors de vous qui le puisse occuper. Il vous reste. Je vais rejoindre ma victime. Faut-il pour toi, Renaud, courir de crime en crime? Faut-il te conserver par des moyens si bas? Madame, s'il vous plaît, ne m'abandonnez pas. Cruel, comment veux-tu que je me débarrasse d'un désespoir inerte où je creuse ma place? Je suis ta promenade et je suis ton repos. Madame, de la tour, voyez-vous mes drapeaux? Rien n'a raison. Le voile se soulève. Armide et l'autre Armide occuperait son rêve. Serais-je l'une et l'autre à ses yeux, tour à tour? Madame, voyez-vous mes drapeaux de la tour? Oui. Je vois tes drapeaux. Et le drapeau d'Armide, le voyez-vous flotter? Ma pauvre tête est vide. Il me faut pardonner, madame. De là-haut, je vois les étendards d'Armide et de Renaud. Armide avec Renaud occupe la contrée, ils s'aiment. Quoi, madame? Il l'aurait rencontrée, elle vivrait. Renaud, la reine Armide, vit. Du cheval de Renaud, son cheval est suivi. Reconnais un cheval de reine qui va l'amble. Écoute leurs chevaux qui galopent ensemble. Pour rejoindre la route, ils traversent le Val. Armide aveuglément cravache son cheval. Renaud, qu'elle dépasse, est aspergé d'écume. La route est un tambour, un orage, une enclume. Elle roule, elle tonne, elle étincelle. Allez, allez, n'arrêtez pas, regardez-les. Parlez. Ils approchent. Je vois grandir leur silhouette. Décrivez-moi Renaud. Il est comme vous êtes. Armide. À moi, pareil. Et bientôt, nous verrons le détail du harnais, du mort, des éperons. Je peux déjà d'ici détailler leur visage. Madame, décrivez. Décrivez davantage. Armide, c'est Armide et Renaud, c'est Renaud. Ils s'envolent. Mais non, c'était le fossé d'eau. Leur groupe échevelé sur l'autre bord s'écroule. Ils repartent. Ils sont une émeute, une foule, un tremblement de terre. Armide. Décrivez Armide. Patience, ils vont être arrivés. Ils sautent de cheval. Ils rejettent la bride. Ils montent à la tour. Renaud avec Armide. Armide avec Renaud, ils entrent, les voilà. C'est nous, Renaud. Que veut dire cela? Que me racontez-vous? Quel est ce stratagème? Renaud, efforce-toi de comprendre qui j'aime. Reconnais-moi, Renaud, je suis Armide. Non, madame. Vous n'avez d'Armide que le nom. Vous voulez consoler un pauvre roi qui pleure. Tu parles beaucoup mieux déjà que tout à l'heure. S'il pouvait... Un effort, Renaud, fais un effort. Madame, voyez-vous la flotte dans le port? Ces souvenirs changeants bougent comme une moire. Renaud, rompt tes liens, retrouve la mémoire. Regarde-moi, Renaud. Renaud, je suis Armide. Reconnais ton Armide. La mer. Sur quelle mer est-il? La mer. La mer informe. Du nom de ce pays chevalier comme informe, pilote au gouvernail, guetteur, grimpés au mât, le navire est entré dans un noble climat. Savez-vous
Qui, madame, en ces jardins, habite, savez-vous? Répondez. Quelle gêne subite. Madame, est-il donc vrai, si j'en crois la rumeur, que captif des jardins le roi Renaud se meurt? En ce cas, il faudrait nous porter à son aide. Contre le mal d'amour, découvrir un remède, chercher Armide. Et quoi, madame? Vous pleurez. Je pleure cette Armide aux charmes adorés. Je pleure ce Renaud que son amour ravage. Renaud, quel vent te poussait au rivage. Ne jette pas ton ancre et retourne sur l'eau. Armide ignorera qu'il existe un Renaud. Renaud ne saura pas qu'il existe une Armide. Pourquoi ces pleurs? Pourquoi ce visage livide? Connaissez-vous Renaud? Assez de pleurs. Vite, ressaisis-toi, contrôle tes douleurs. Je ne supporte plus la fièvre qui me mine. Fais-moi fée, Oriane, et que tout se termine. Grand Dieu, je blasphémais. Je perdais la raison. Quoi, je fuirais Renaud vers un autre horizon. Reste auprès de Renaud et souffrons côte à côte. Ou bien plutôt, cherchons à payer notre faute, à déjouer les sorts d'un pouvoir inhumain. Lorsqu'Olivier priait, Renaud prenait ma main. Prions. Je me vantais. Puis-je prier? J'ignore comment on parle au Dieu que mon Renaud adore. La prière et l'amour ont les mêmes secrets. Invente la prière, Armide. Je voudrais. C'était à la main droite de qui? C'était en or. C'est de l'or qui miroite. C'était de l'or du feu. Ce feu de moi m'endort. J'aimerais m'endormir. C'est du feu d'or. Le feu de l'alchimiste et de la salamandre. Ma tête fait si mal quand je cherche à comprendre. Laissez-moi. Laissez-moi, madame. C'est du feu. Du feu froid, du feu dur. Il faut cesser ce jeu qui tue. Il faut prier. Et prier d'une traître nous ne cherche plus dès que je suis distraite. Prie, Armide, prions. Madame, c'est l'anneau. Et son même feu d'or étincelait sur l'eau. Je le fais. Donnez-moi cet anneau. Les chaloupes me portaient vers la rive et débarquaient mes troupes. Je reconnais le feu qui s'allumait autour. Prends garde, Armide. Je suis loin. Le plus court, au lieu de revenir, était de t'apparaître. L'imbécile est sauvé. Que fais-tu de son maître? Je le sauve, je prie. Et moi, je t'apparais. Si tu gardes l'anneau d'où vient notre secret, sois une enchanteresse avant d'être une fée. Si tu quittes l'anneau que possédait Orphée, sois une simple femme et perds notre soutien. Si tu donnes l'anneau comme s'il était tien, tu gagneras l'amour de celui qui le porte.
Mais son baiser te fera morte. Je sais ce que je risque. Enfreindre notre loi, c'est me perdre. Va-t'en, je n'ai plus peur de toi. Réfléchis. Je te donne une dernière chance. Ensuite, c'est le noir, le froid, la déchéance. Je voudrais votre anneau, madame. Réfléchis. Redresse-toi, mon cœur. Jamais plus ne fléchis. Écoute, que l'amour auquel rien ne résiste. Vous savez bien par quoi votre puissance existe. Je possède, Oriane, un autre talisman. Vous quitterez là-bas. Immédiatement. Je n'apparaîtrai plus jamais. Je me dévoue à Dieu. Je vous maudis. Retournez dans la boue. Renaud. Renaud. Qui m'appelle? Hâtons-nous, tu voulais l'anneau. Moi, madame. T'attends. T'attends. Dieu terrible. Oh, cette ombre confuse, guidez-nous. Montrez-lui l'anneau qu'il me refuse. Faites qu'il le demande. Non, moi. Lequel? Guidez-nous dans cette ombre à tâtons, roi du ciel. Roi du ciel, vous savez que ma ferveur est grande. Quel anneau, votre anneau? Faites qu'il le demande. Rendez-lui cet anneau que mon amour lui doit. Je voudrais l'anneau d'or que vous portez au doigt. Soyez loué, mon Dieu. Madame, j'ai l'envie de cet anneau. Prends-le. Je te donne ma vie. Mais qu'ai-je? Cet anneau ne veut plus s'en aller. Il s'attache à mon doigt. Il est ensorcelé. Ensorcelé, scellé. Que cet anneau me cède. Qu'il entraîne avec lui tout ce que je possède. Il tourne contre moi sa haine de métal. Délivre-moi, Renaud, de ce cercle brutal. Jardin, disparaissez. Écroulez-vous, parois. Dormez. Renaud, Renaud. Connaissez-vous le roi? Connaissez-vous Armide? Elle retourne à ses ombres. Vite, mon Dieu. Voilà l'ennemi de vos nombres. Il était sur Orphée, il était sur Ulysse, il fit l'un de Circé combattre l'artifice, il fit l'autre aux enfers descendre sans linceul. Commandez-lui de fuir. Il est tombé tout seul. Continuons. Menons notre tâche à son terme. Ne quittons plus Renaud. Ouvrons sa main, qu'il ferme. Renaud, ouvre ta main. Chasse mes ennemis. Je te mettrai l'anneau qui résiste. Il est mis. Armide! Je suis là. Mais qu'est-ce qui se passe? On dirait que le vent déracine l'espace, que le ciel fait naufrage et qu'il sombre sur nous. Il est à genoux, Renaud, à genoux, à genoux. On dirait que la barque arrache sa quenouille. Olivier! À genoux, Renaud. Je m'agenouille. Dieu, qui m'avait suivi sur les mers navigant, quelle est cette île heureuse après cet ouragan? C'est dans un faux soleil plus traître que la brume que je vivais caché. Une cloche, une enclume, un coq. Un vrai matin. Tel je te rêvais, Armide. Je te vois. Tout était dur, mauvais, tout s'imprègne d'amour. Oui, tout d'amour s'imprègne. Mais quel est le pouvoir qui te volait ton règne? Renaud, j'étais soumise à des enchantements. Nous les avons vaincus, échangeons des serments semblables aux serments qu'on échange au village. Cet anneau, quel est-il? L'anneau du mariage. Comment est-il venu sur mon doigt, cet anneau? Un prodige d'amour a fait tout ce qu'il faut. Reste là, n'avance pas encore. Ne précipitons pas des instants que j'adore. Écarte avec lenteur les voiles du passé. Baise à ta belle main l'anneau du fiancé. Prolongeons une extase si neuve. Abreuvons nos deux cœurs à la source du fleuve. Armide t'appartient.
Et nous avons le temps. Respire ce parfum. C'est celui du printemps. Écoute ces rumeurs. C'est le jour qui s'éveille. J'entends de loin ton cœur auprès de mon oreille. J'entends battre ton cœur. Comme il bat, comme il bat. Laissons aux enchanteurs le rythme du sabbat. Je me sens libre, j'aime, excuse trop de hâte. Prends exemple, Renaud, sur mon cœur que je mate. J'étouffe à pleine main son vacarme inouï. Ces jardins donnaient tout trop rapidement. Oh oui. Trop insolemment. Oui. Trop brutalement. Certes. Mais c'est pour te fuir que je t'ai découverte. L'univers que j'aborde est plus lourd et plus lent. Renaud, goûtons d'abord ce vertige en parlant. Ne vois-tu pas vers toi que mon désir s'élance? N'entends-tu pas les cris que je pousse en silence? Mais quoi? Ton amour ne te masque-t-il point qui je suis, tes devoirs? Ce qui se passe au loin, ta femme assise avec les servantes qui cousent. Sais-tu comment chez nous les souverains s'épousent? 2 enfants sans amour, confiança jadis, Armide. Et si ta femme est la mère d'un fils? Alors mon fils prendra ma place sur le trône. Renaud, je crains les cœurs qui demandent l'aumône. Ton pays te réclame, mais j'ai plus peur qu'avant. Ne parlons plus de fils, de devoir ni de France, où tu n'existes pas, tout m'est indifférence. Quoi? J'aurais surmonté océans et détroits, j'aurais soumis partout des villes et des rois, j'aurais, lorsque le vent des emparts les voiles fait lire mon chemin au livre des étoiles, et debout, au milieu de terribles clameurs, animés de mes cris, le rythme des rameurs, nous serions morts de soif, dans un désert torride, parce que mon seul but est d'atteindre Armide. Et lorsque je la cherche, je la trouve enfin. C'est alors qu'il me faut mourir de soif, de faim, connaître coup sur coup la chance et la déroute, non. Non, Armide, non. J'ai gagné cette joute, je ne te quitte plus. J'ai découvert mon port. Je veux bien, pour te plaire, assagir mon transport. Mais c'en est fait. Renaud, dans le bonheur, se couche. Le prix de son voyage est de baiser ta bouche. Toi-même à la victoire, Armide, tu m'aidas. Je t'aime. Oublions tout, Renaud. Et tes soldats? J'étais folle. Entends-tu le tambour et le cuivre? Tes soldats partiront, il te faudra les suivre. J'avais raison, Renaud, de me désespérer. Je les haranguerai. Je les embarquerai s'il nous faut les suivre, Armide, je t'emporte. Peut-être que ta femme est infidèle. Morte. Tu reviendras de France et nous nous marierons. Armide, t'infliger le pire des affronts. Que m'apporte mon règne et ma femme et mes proches? Pourrais-tu des soldats admettre les reproches? Pourrais-tu supporter leur outrage muet? Quelle ivresse en mon cœur, ce tambour remuait. Oh, le tambour. Tu m'en voudras de ta traîtrise. Cette décision, Armide, je l'ai prise. Tu ne m'aimes donc pas. Cruel, que me dis-tu? J'essaie avec horreur d'exciter ta vertu. Pour rallumer en toi la flamme du courage, je redresse mon cœur secoué par l'orage. Je me demande au fond d'un affreux désarroi si je n'aime qu'un homme, ou bien si j'aime un roi. Rien n'aide un pauvre cœur qui soit même sans but. Je me condamne à mort et ma main m'exécute. Ma mort sera d'attendre. Attendre en ce palais. Est-il un prince aimé, Renaud, comme tu l'es? Je m'oblige au devoir, je tremble de me vaincre. Contre toute mon âme, il me faut te convaincre. J'empêche de bondir un cœur mal enfermé, cruel. Et tu me dis que tu n'es pas aimé. Se peut-il que le ciel nous joigne et nous sépare, que je laisse l'amour se soumettre à la gloire? Aimons-nous, oublions, vivons, restons ici.
À me convaincre, aurais-tu réussi? Je cède, mon effort arrive à ses limites. Je ne me souviens plus des choses que j'ai dites. Peut-on brûler d'amour et se le reprocher? Mets ton navire en fuite avec notre bûcher. Brûlons. Et moi... Renaud! Monseigneur! Tout est joie! On embarque! La troupe auprès de vous m'envoie. L'enchantement est mort, les murs ont disparu. Libres sont les jardins où je suis accouru. Écoutez les tambours, écoutez la fanfare. La foule avec des cris se presse autour du phare. Elle acclame vos chefs et les ornes de fleurs. On voit des pavillons de toutes les couleurs. On n'attend plus que vous. Mais le départ m'enivre. J'oubliais. Olivier, je ne peux pas te suivre. Je vous retrouve ici, captif, aveugle, sourd, pareil. Non. Je ne suis qu'un captif de l'amour. Vous, madame. Voilà mon armée de trouver. Elle-même voulait avant ton arrivée m'obliger à vous suivre et ne la plus revoir. Mais je pèse en mon cœur quel est mon vrai devoir. Je reste. À m'en aller par amour, je renonce. Retourne vers les chefs. Porte-leur ma réponse. Madame d'un roi, vous chassez l'égarement. Il ira retrouver vos chefs dans un moment. Quoi? Laissez-nous courir, vous avez ma promesse. Armide, que fais-tu? Une messe. Une messe que pour vous chaque jour la servent nos amis. Partez, partez. Je pars. Il ira, c'est promis. Je descends jusqu'au port. Annoncez la nouvelle. Armide a reconnu ce que tu fais pour elle. Sois libre. Libre? Quoi libre? Pour aller où? Je deviens fou. J'étais folle, tu n'es plus fou. Tu dois régner. Alors que ce pacte nous lie. Et comment régnerais-je en proie à la folie? Comment te quitterais-je? Écoute le destin battre la peau sans cœur des tambours du matin. Il n'est plus de motif que mon peuple me craigne. Forme ton successeur, viens partager mon règne. Armide sait attendre. En aurais-je le temps? Si je mourais, Armide, alors que tu m'attends, et si morte vivante assise à la fenêtre, tu cherchais un vaisseau qui ne peut plus paraître. Mon pays ne connaît que la belle saison. Je verrai ton vaisseau paraître à l'horizon. Je verrai ton vaisseau, je le vois. Il découpe sur le ciel sa mâture et son château de poupe. Il approche. À l'avant, debout. C'est moi. C'est toi. Renaud, tu peux partir et vivre sous ton toit, je t'attendrai. Je t'aime. Armide, que je parte. C'est par amour, Renaud, que de moi je t'écarte. Je t'aime libre et fort. Et je t'aimais vaincu quand mon cœur de t'aimer était mal convaincu. Je t'aimerai vainqueur et maître de ton rêve. L'absence sera longue. Elle paraîtra brève. Pourrais-je supporter l'insupportable Nous ennui? nous visiterons dans nos songes la nuit. Armide, Ayons pitié de notre cœur qui saigne. Ne trouble plus le mien, Renaud, qui te renseigne. Crois-moi, ne cherche plus à nous appesantir. C'est assez que ma voix te dise de partir. Pas un mot tendre. Pas un regard, pas un geste. Habituons notre âme à ces douleurs. je reste. Je refuse. Tais-toi, je... tais-toi. Les tambours. Les tambours sont les faits. Que peuvent les discours? Regarde-moi, Renaud, regarde bien, Armide. C'est trop. Tu la retrouveras sans une ride. Contrainte insupportable. Embarquement haï. Si tu tardes, les chefs croiront que j'ai trahi. Ne t'inquiète pas de ce qu'ils peuvent croire. Détourne-toi de moi, tourne-toi vers ta gloire. J'aspire à notre mort. Aspire à m'épouser. Armide, embrasse-moi. Je te touche. Un baiser. Je te touche.
baiser de ta bouche, Armide. Ouvre, amour, laisse que je te touche. Sois calme, sois docile. Et fais ce que je veux. Laisse-moi caresser ta joue et tes cheveux. Laisse ma main par cœur apprendre ton visage. Un baiser. Voudrais-tu m'enlever mon courage? Attendons les sommeils où tu m'embrasseras. Armide. Cher Renaud, serre-moi dans tes bras. Mais surtout, n'approche pas mes lèvres. Pourquoi ne pas calmer cette soif de nos fièvres? Tu ne pourrais partir. Laisse-moi m'arracher de toi. Ferme les yeux. Te toucher. Te toucher. Te toucher. Et me faire au lieu de mains de gloire, des mains qui de ton corps garderont la mémoire. Armide. Adieu, Renaud. Retourne à ton pays. Tu me dois obéir. Armide. J'obéis. Faites qu'à ce baiser, mon Dieu, je me décide. Renaud! Embrasse-moi! Armide. Armide. Armide.